Il n'était pas une fois un beau château au milieu d'un désert. Nul ne tentait d'en franchir l'accès. Dans un bassin, y nageait une sirène. N'était pas une fois, ou plutôt si, il était une fois, il est encore au centre d'un désert, derrière de hauts murs, une sirène nageant dans un bassin. Solitude, silence, eau sans clapotis. Rien ne viendra-t-il troubler la nage régulière de la sirène? C'est elle, immuable, qui nécessite le mouvement des aiguilles sur les cadrans. C'est elle qui règne sur la respiration, sur celle des dormeurs, sur celle des amants, sur celle de celui qui rêve, sur celle de celui qui aime, sur celle de l'amante éperdue. Mais voici que l'orage se lève dans son uniforme d'encaisseur, enjambe l'horizon, se brise au mot et, dans la splendeur de l'arc-en-ciel, se dérobe en un fleuve odorant. Se brise. Aux piles du prisme des couleurs. Sur la campagne, agenouillée dans ce fleuve au bon parfum, voici que nage la sirène, immense dans le ciel à marée haute. Elle passe au-dessus des champs, elle passe au-dessus des villes. L'éclat de ses écailles est celui de l'éclair. Sa queue, d'un mouvement lent, balaye les nuages. Le paysage retourne au soleil, la sirène à son palais lointain. Tout cela peut se voir. Tout cela peut se voir quand l'orage gronde, lorsqu'il s'enfuit sous l'arc-en-ciel. Mais il est d'autres orages. Il est des paysages du cœur. Et il est d'autres sirènes.